дала деген қар жауып тұр, кәдімгі әдемі боп, сұп-сұлу боп, прям сосочка боп тұр ғой дала деген, е кәдімгідей. Йо-майо, Аяз ата бізге сыйлық алып келді ма, алып келмеді ма? Біз датаво даладағы елканты кәдімгідей сәндеп қойдық қой. Йо-майо, Джамбо екеуміз қиналып атып, блин, а? А, қайтып алып келмеген қара сыйлық жоқ мына жерде. Йо-майо, what the fuck, what the fuck? Нях бізге сыйлық әкелмеген Аяз ата, қараңдаршы қандай күшті қылып тұрып елка істеп қойдық мына жерге. Йо-майо, әлде Джамбо алып кетті ма біздің сыйлықтардың бәрін? Қазір Джамбоға барып қайтайын. Так, Джамбо, е Джамбо, ассалаумағалейкум. Керек болса еди, қалайсың? Е, нормально, өзі қалай? Мә, айтпашы, сол Аяз ата бізге сыйлық алып келмеген ба? Бір нәрсе ғой мына жақта. Қой, мен ай-ой, е мен ойласам саған сен алып кетті ма деп сыйлықтың бәрін. Сен алған жоқсың ба не сыйлықты, не? Ру, қайдағы, мен мына жақта күзетіп тұрмын ғой. Азаннан кешке дейін анау біздің шыршамызға сыйлық лақтырып кете ма, тастап кете ма деп аспанда ұшып баратып, ана мынау Илон Масктың нелері секілді. Йо-майо, Аяз ата вообще обнаглевшая рожа болып кетті ғой кәдімгідей. Бізге сыйлық әкелмеген несі, біз осы жылы вообще дерзкий бала болдық қой, негізі дерзкий бала болдық қой. Дерзкий андай шуламай тыныш жүрдік қой. Мына шаршаны айналып көріп, былай былай қараймын, шыршаның үстіне түсіп кеткен жоқ па деп ойланып көремін. О, натуре, е шыршаның үстін көрдің ба сен? Көрдім, барлығын көріп шықтым. Блин, е-майо, қазір тоқташы, опа, паркур жасап жібермейміз а? Опа, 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 ах, е-мае, қатты паркур жасап. Так, шыршаның үстінде ештеңке жоқ, походу тек қана жұлдыз ғана бар сияқты ғой. Йома, гирляндамыз әдемі болып сұлып-сұлып жанып тұр. Е, бүгін бірақшы, қаңтардың уже қаншасы бүгін? Төрті ма уже? Төрті, иә, төрті ғой. Мә, саған менде бір ой бар емес па? Ой болғанда Аяз ата қаяқта екен өзі? Аяз ата бір мұзға ма, бір нәрсеге түсіп кетті. Е, в натуре, может Аяз ата е бірден кеуіп қалған шығар, сол үшін бізге сыйлық әкелмеген шығар. Е, Аяз ата ауырып өлейін деп жатыр. Ой, өлмейді ол, мейлі. Е, Аяз ата келіп тұр, бізге сыйлық әкелмей тұр деген жараспайтын тақпақ қой. Давай барып Аяз атаны білейік. Е, тоқты, айтпақшы, Аяз атаның, блин, е-мае, біздің не бар ғой, мощный, сочный, дерзкий, пулевой, резкий бэніміз бар ғой менде. Давай бэннан сұрайық. Сұрайық, сұрайық, шынымен, кеттік, кеттік. Міне, міне, қара, е, бэнді алып алдым, қара. Мен тема, тема. Е, бэн, брат, е, бэн, родной мой, дорогой, сен бэнсің, сен родной, дорогой, от матери другойсың, сен біздің родной. Аяз ата, аман есен ба, соны айтшы. Мәссаған, ньоу дейді, прикинь, ньоу деп қояды ғой. Ньоу дей ма? Е, Аяз атаға точно бір нәрсе болған, бір нәрсе болған ғой, Аяз ата. Болған, болған. Е, походу дел тоқта, қазір бүйтіп сұрайық. Так, е, родной мой, дорогой мой, Гена мой, брат мой, Бен, Бен, родной мой, дорогой мой. Аяз ата, туалеттің ішінде қамылып қалды ма? Ой, күліп қояды. Прикол, прикол, прикол ретінде сұрап тұрғанын түсініп қойды ғой. Так, Бен, родной мой, дорогой мой, Гена мой, брат мой. Аяз ата, аман есен ба? Қайт тағы бір рет сұрайым. Не дейді? Қиналып атыр, натуре. Так, Бен, дорогой мой, родной мой, Аяз ата, бізді көмек керек па? Ноу дейді, прикинь. Е, точно керек емес па? Е, точно ма? Е, не күлесің, ешәге? Короче, соңғы рет сұраймын, Аяз атаға біздің көмек керек па, керек емес па? Керек деген сөз ба? Қиналып атыр деген сөз ғой, шын керек. Может, қиналып атқан шығар? Е, барайық па біз, Бен? Не күлесің, жауап бер, ешек. А, ес дейді, прикинь. Бізге, біз походу дело барып срочно кімге көмектесу керек, бізге болмайтын сияқты. Е, йо-майо, тоқта, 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 тоқта. Так, біз, блин, менде е-мае етік жоқ екен ғой, етік киіп алайыншы дедім. Далақ ыстық суық қой, е-мае ыстық суық деп қой, қалай кетті ол, е? Так, үстіме бірден киіп алайын, ештеңке жоқ па? Прям е-мае, эх, ладно, е, осылай жүре беру керек, жүре берейік, жүре берейік, ладно, е, құрсын, е, давай, все, кеттік. Ал барып онда Аяз атаның үйіне барайық та, қазір сөйтіп Аяз атаны осы үшін құтқарайық. Ема, болмайды ол айыпсыз, ема, кеттік, поехали, летс гоу. Йома, жарық кеттік қой, Джамбо мына жақта северный полюсқа келеміз дегенше Аяз атаға. Есікті ашыңдар, е, ашайық есікті. Ойбай, мына жақта ешкім жоқ сияқты ғой. Йома, забордан секіру керек походу, Джамбо. Так, иә, панаш. Ой, йома, опа, жете алмай қаласың ғой, жете алмай. Давай, давай, секір. Опа, ой, жете алмай. Мына секірсең атты, ой, хорош, хорош. Опа, фу, Аяз атаның тұратын жері осында, е, прикинь. Йома, суық вообще, е, тема, тема күшті ғой. Так,
Қай жерде екен Аяз атаның үйі қаяқта екен де так? Аяз ата қандай? Ой, Аяз ата қандайсың? Аяз ата қаяқтасың? Аяз ата! Ой, нанғара Майнкрафт нелер жүрген де жерде? Айтпасын. Қойлар. Қой, Майнкрафтың қойлар өтте базар жоқ. Так, мына жерде қара, Майнкрафтың тауықтары жүр. Майтпа, Майнкрафт шоқалары жүрген. Ой, зомби ба, ну кім өзі? Зомби, прикинь, зомби. Ой, бай, кетті. Зомби, ё-майё. О, сиырлар, сиырларды қарасай. Ну, дейсің ғой, ем, ну, чузу, чузу, чузу. Қыз ба, типа? Жоқ, ну, қыз сияқты ғой. Қыз ғой, я қыз сияқты. Базар жоқ. Базар жоқ, кетті, аязыстан нүйін көрек бар, тез сізе. Походу, бұл жер тұрмайды, ондайықты фермерлер тұратын сияқты, жаңа өзінің бір көмекшілері. Сондай, бір нәрсе кет. Опа, нанғарасай, точно Аязыстан замы ғой, но базар жоқ. Қарадан сүрет тұр ғой, сол ғой, ал кеттік ал. Базар жоғы, джингл бейлс болып тұр ғой, жамбы на жер, ема. Джингл бейлс, джингл бейлс, джингл ол зуэй деп. Айтпа, сол ғой, тема, тема болып тұр ғой, мұна жақты бәріміз бе, кет қой. Нанғара, вообще күшті, ема. Так, ну яқта не бар, так, өтеміз, на, бәрі елка, елка, еще бәрі наряжены, дейсің ғой. Мэри Кристмас дейді, мәссаған. Я. Нанғара, нанғара, сай, тема ғой күшті, әдемі қандай күшті, ау, мәу. Сол ғой, нанғара, какой-то картинкалар, нанғара, сыйлық, наларда даже сыйлық бар, бізге берілмеген сыйлық. Міні Аяз ата тұрғана жерде, ема. Нанғара, бәрі Аяз ата, е, точно бар ғой. Міні Аяз атаның үйі ғой, қарай жамбы. Нанғара шелкунчик тұр, шелкунчик. Welcome to Северный полюс. Ема, басар жоқ. Сондай сұлу үйді. Ема, базар жоғы. Күшті, оны апты Аяз атаның үйінде қаламызда отырды. Ема, саған тем. Нанғарасай. Ох, ема. Салам алейкум, братандар, кімсіндер? Ох, ё-майо, Виктория, я кто я, вия? Мәссаған базар жоқ. Ема, оттығара, Майнкрафтский, вот, ё-майо. Жүре, нәжерді көреміз, ема, нанғара, нәжер. О, зың, какой-то бір комнаталар бар екен. Ема, нанғара, кинотеатр. Ой, қарасай, қара. Е, один дома көрігір, қон әқті? Қара, қара, қес, қара, білмейсің өсен бұндайды. Нанғарасай, кетті. Уай, мәссаған қарғалып кетті артында қарандыр мәе, ема. Ваши тема, тема. Ё-май, күшті. Нанғарасайын, алейіндер ма? Қарап, даже мұна жерде подарка бар, бізде подарка жоқ. Неге? Нанғарасай сен алар. Ё, бізге де осындай бір подарка бар көсі болатын еді ғой, ема. Базар жоқ, базар жоқ. Үйті бөліп жаратын білетін болсақ, ё-май, давно онда. Новый год ты праздновать не будешь, ко ема. Давай кит такая баса жат курик. Так на жерде не вар. Ох ты, нанғара. Айна нанғара, ема, нанғара. Джамбо, как ты сын? Хара, на ночь не играешь, хара. Нанғара. Айна вар екен елерінде, прикинь. Ой, айна ғо, хара. Сол ғо, базар жоқ, айнашка, айнашка ғо. Ем, опана, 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 деп қоясың ғой, короче, ұқсамаңдыш, ё-майо. Мына комнатада да айна бар екен, прикинь, прикинь, мына комнатада айна, прикинь. Барлығында айна ма не? Ну. Айна бүгінге болмайды, телепорт емес па? Жоқ, оны емес екен. Давай, кетті, болды, Аяз атаны табайық дейсіз, ё-май, не істеп отыр екен. Е, мына жерде де, прикинь, какой-то не бар екен, ё-май, кинотеатр бар екен, одно и то же, арт-артта. Так, а мы на жерде, кинотеатр, слишком көп кинотеатр, ёма. А, нехто кинолар, неше түрлі. Солго, ё-моё, походу дело, он чисто кинотеатр. Много жерну? Опана. На жерде не бар. Ема, свидание жасайтын кәдің мінде, соска кинотеатр, ё. Қанчама подалка смен, прикинь, Аязыдан сұрашын, табу керек бар, ема. Біздің падалқа қақта, сен падалқан бәрін өшірі қалдық бүткесін ма не депші? На жерде сондай, на жерде сондай, на жерде сондай, ё, бәрі сондай. Мә, астыға түсіге болады екен, қара. Мәссаған. Ох, дейін, бағана біз кеген жер ғой, ё, ма, ё. Ам на жер, шы, на жер, на жерде. Да, ну, пир, пир жасайды. Ой, бай, яғым. Ема. Мә, дастархан сүйлескесің ғой, мә, аққалам, аққы, сөйлейсің. Сол ғой, ал, ассалам алейкум дейсің ғой, короче. Ассалам алейкум, я, йо, чо там, қалайсыңдар, жігіттер, қыздар. Мына келе жатқан жаңа жылдарың күшті болсын, мұқты болсын, деген сияқты. Ема, бірақ қазір 4-ші қаңтар ғой, бомайдыңдар. Мәссаған пианино бар, анау орнау.
Ё-моё, вообще тема екен. Не, бірақ тоқта. Аязы-то жоқ қой жоқ-то, көрінбейді аяз ата, мына жақта да, мына жақта да ешқандай жерде көрінбейді. Ол біздің аяз ата. Иә, көрінбейді. Болмайды. Е, болмайды, біздің аяз ата натуре что-то бірдеңке болған секілді. Ё-моё. Мә, болмайды. Қызықсыз өтіп жатыр аяз ата, сіз біздің жаңа жылымыз бәрі қызықсыз өтті. Подталка жоқ даңғырысы, бүкіл подталкалардың бәрі наяқ оқып болған ғой. Ё-моё. Тоқтака біреуден сұрау керек, ё-моё. Тоқтар, мыналардан сұрайық, мыналар білетін шығар. Е, салам алейкум. Уағалейкум ассалам. Не, что там, не болды? Жайшылық па сендердікі, не ақып келдіңдер? Е, братан, жайшылық па болғанда, жайшылық біздік. Просто аяз ата аяқты бізге сыйлық сыйламады ғой. Е, аяз ата сендерге сыйлық сыйлайды не? Аяз атаға бірден келе өткіз қойып бедіңдер не? Е, өткіз қойдыңдар ма болғанда? Братан, бізге сыйлық керек дегендей ғой, қараш, біздің жаңа жыл, жаңа жыл сияқты болған жоқ қой, ма? Е, ладно, айта сылай не? Е, аяз ата ұрлап кетті біреуі. Кім? Кім? Не болды, қалайша? Кім ұрлады? Қайсы? Шық бері. Жазаң, кім ұрлады? Кім ұрлады, бұлай? Е, короче, өткенде скибиди туалеттермен төбелесті ғой бұлар. Отылып қалды аяз ата, сол түрмеде қазір. Да, ну, түрмеде, түрмеде. Ема, түрмеде дейді, прикинь. Айтпайсың ба баған адам бері? Е, йо, қалай түрмеге жер қойып отырсыңдар, ре? Е, мен білмеймін, мен өзім күтіп отырмын аяз атаң соң. Қашан шығатын? Сонда 20 жылдан кейін шықса, 20 жыл күтіп отырасың ба не? Е, қарасаң да, жандегі адам 45 жыл болған күтіп отқанына. Е, базар жоқсыңдар, е. Е, жанбойы, біз күте алмаймыз, е, кеттіге барып, ема, тез құтқарайық аяздан. Қандай түрмеге алып кетті? Сенесіңдер ма, сенесіңдер ма, білмеймін. Бірақ скибиди туалеттердің, скибиди туалеттердің, скибиди туалеттердің. Түрмесіне ма? Е, түрмесіне алып кетті соларды. Бар, құтқарыңдар онда. Все, все, түсінікті, ема. Қармайсың ба сен, отырғанша, оңбаған. Сол ғой, албасты десе, оңбаған еус десе. Жүркеттік е, ё-моё, барып онда құтқарайық, ема, біз болмасақ ана скип туалеттер мен как раз туалеттер, туалеттердің әнгенде нелер, түрмелер қақты екенін білемін, ема, Новый годқа біздің аяздан мәз ол не істеп алған қарасай, не істеп алғандардың, ема, не істеп алғандар десе. Сол ғой, опа, қазір барамыз, аяздан құтқарамыз, ема, сюна, сюна, кеттік не. Так, жамбо, е, осы жерде скип туалеттердің несі, ё-моё, не дейді жаңағы түрмесі ше. Қазір ема абайлайық, ема. Абайлай. Ох, ема, скиби туалеттер тұр ғой, ема. Е, айтпа, сол. Е, бағана кімнің Санта Клаусын, яғни аяз атаның жаңа үйіндегі алып кеткен оружиесін шығарайық давай. Ох, қалай саған. Е, Санта бізге аяз атаның дайындап болған оружиесін көрдің ба? Сен вообще, ема. Базар жоға, ема, ё. Кәдімгі Реновасын көрдің ба? Қалай өз өзін көрсетеді мынау, ема, вообще, ема. Е, бірақ тоқта. Жерде не жоқ қой бізде, прицел жоқ қой, ай прицел деп қой, нейді атандай, не, глушақ жоқ, глушақ қой болайық, о, базар жоқ, енді точно бізді ешкім естімейді, так қазы кіре саламыз да екі скибиди туалетті талқандаймыз, короче, сөйтеміз да план бойынша солардың ішіне кіріп аламыз, түсіндің ба, жамбо? Түсіндім, түсіндім, смело ғой, айтқан бәрін орындаймын ғой, мен білесің ғой. Так, дайынсың ба енді? Давай, пытырлат, сен сол жағын ал, мен оң жағын, жоқ, жоқ, сен мен жақтан ал, мен сен жақтан аламын, то есть екеуміз кіресін ақырсын атамыз, ал давай дайындал, бір, екі, үш. Давай, давай, на. О, все. О, у нас киви туалет начинает крываться, мы с ханой дурс полда едим. Опа, есть чё кое. Все, байхамай гала, да я пойди воро. Не за так. О, на жерде не вороки курить кто-то. Так, ангара е, на жерде ангара е. Ёма. Опа. Ангара, асна, утит жервар курнме. Так, так, так. Так, а я за та без баратрах. Давай, да индался, кто харуга. Да, я за та, я харам смело, смело. Опана! Так, казыр, казыр. Шкім жоқ, чиста, чиста. Чиста, опа. Мәзір еске кіріп көрейік. Ух, ё-моё! Тұр-тұр-тұр-тұр-тұр-тұр-тұр-тұр. Түрме, е! Анан қара анықты скиби туалеттер тұр. Давай, е, кәдің скиби туалет сияқты жүрек, короче, ё-моё. Пальцы тұқамайық. Ал, давай, кеттік ал. Там-там-тарам-там, тара-там-там-тарам-там. Біз скиби туалет біз. О, қалай жиге, родныйлар, дорогойлар, қалайсыңдар, ре? Досым, о, досым. Е, муа, бетінесе, амдық жаңызларың мене, родныйлар, ема, қалайсыңдар, ре? Е, нормальны, не болды сендерге? Е, ема, ю, атравец етіп қаласындар ма, жынару, ве? Скибиди туалеттер өзіздерін еп ұстамайды. Е, а чё ұстамайды, ұстайды, братан, не ұтсан, ема, просто чуть-чуть, детский, шампанский шывағамызды, родной, ше? Е, бәсі, ема, бастарың бір түрлеп тұру, ема. Е, давай бізге бешет пермендер, біз семендемізе. Сия, түсінікті, братан. Ёб, чё там? Е, скибиди туалеттер, скибидисты. Так, е, жамбы бергеле. А, көп, не істемей қойық, слишком ролик қатты кірмей қойық. Е, жеке, е, камерамендері, е, біздің аяз таяқты. Е, ол жауап бермейді, прикинь. Да, ну, гүлбан. Тоқта, қазір, әр камераны қарап шығайық. Дәк, жоқ, жоқ.
Йо-майо, жоқ, ана камералардың бәрі пустой. Бізге екінші этаж керек, екінші этаж шығу керек бірден кеге. А, міне, лестница. Опана. О, тоқта. О, так, аязата. Тоқта біздің аязата. Аязата келдік біз. Біз ғой Эдди Джамбо. Ох, йо, прикинь, аязата жоқ на жерде. Тану Гүлбан өшерге келді, алып кетті деп айтты ғой. Тоқта қазе, ана родной мен сөйлетіп тастайық, типа родной өшім намен сұрап-сұрап алайық. О, ассаляму алейкум. Уағалейкум ассаламе. Не болды, не ақ біліндірі? Е, братаны, не болды, жаңа жылымен құтықтап қойықтік білдік қой, не болды саған? Е, бәсе, ой-ой, а то мен ешкім құтықтамады, настроим сөндіреді. Жоқтан, бірге болсын, жеге. Е, ой, бірге болсын, бірге болсын, братан. Брателло. Е, айтпақшы, жаңа жыл демекші, братан. Кім қайықта өткенде недавно ұстап келген? Аяз ата қайықта? Е, аяз ата, білмеймін, осы жерге қойған сияқты еді, жоқ па не? Е, жоқ қой, братан, е. Е, ана екінші этаж қарақпайтындар ше бар ме? Все, қазір қарақпайтамыз, братан. Кетір, жаңа жылмен еще раз. Так. Жоқ. Ема, жоқ, прикинь, не. Жоқ, па не жоқ, прикинь. Наяқта не есік, но есік турик. А жоқ, бұл бағаны біз келген жер ғой. Е, братаны, жоқ, ой, аяз ата, е. Не істейсіңдер ол аяз ата, не. Е, бізге мұрттылық дайындық болан шығар, братан. Ашын сөйтіп көрейін дегеніміз ғой, братан. Е, білмейме, короче, даланы көрсеңдерші, может, тағы да жүрген шығар. Е, в натуре, жүр кеттік далаға жамбы. Ема, оп-оп, аккуратно, опа, түсіп ал. Ема, далаға шықпайтайық. Е, стопы, қайқы. Е, не болды саған, братан, жаңа сөйлестік қой, братан. Қайқы баратсыңдар. Е, братан, далаға баратық, не болды? Е, далаға баратсыңдар, рұқсат сұрамайсыңдар ма не? Рұқсат? Қандай рұқсат? Сендерді пропуск болу керек қой, вообще, пропусктарын көрсетіңдер. Е, пропуск дейді. Е, прикол ұстап отырмын, радны не болды жаңа өзіңде. Прикол ұстап отыр еді ғой маған. Ема, бұтыма түсе бере салдадым ғой, скиби. Соңғы қап прикол ұстап қойды, радны мен өзіме тартқан ема. Давай, ладно. Давайте. Так, ема, апасяны. Қошып кеткенсің, қорқып барамыз. О, даңғыра, радны. А че, аяз ата жоқ қой, прикинь, жамбы, ема. Так. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассаламе. Е, не ғой? Не, кім іздеп жүрсіңдер? Аяз атаң көріндер ма, брат? Е, аяз атаң білмеймін, далаға шықпады бүгін. Қош, Дану Гүлбану. Е, кеттік е. Жамбы, аяз ата жоқ дейді, прикинь. Аяз ата жоқ, құйрығы боқ дейді, о, прикинь. Е, ма. Йо, ма, йо. Біз аяз ата сонда, ә? Түсен бұйырмасын, йо, ма. Қайықта екен бар ғой. Допрошы, а жоқ, допрошы сайтын жерде қара жоқ тоже, е, ма. Неқта ше, ме? Соңғы допрошы сайтын бөлме ғой ол, йо, ма, йо. Е, ма, наяқта да жоқ, йо, ма, йо. Наяқта да. Е, аяз ата! Аяз ата! Ос, аяз ата бар ма не? Е, міне аяз ата! Тұттық ашылмайды, прикинь! Аяз ата қалайсың, аяз ата! Оу! Не керек ес, кейбеді туалеттер, кетіңдер ары! Жемейм тамақтарыңды, мен настроением жоқ! Е, братан ес, біз ғой, Эдди мен Джамбо! А, не дейді? Эдди мен Джамбо! Сендер ма точно? Біз, қарасай! Джамбо, бірге көзіне көрініп қойшы. Біз бұрыс кемеде туалеттің ішіне кіріп алдық, аяз ата. А, базар жоқ. Мені құтқарыңдар. Сия, құтқарамыз. Қазір, братан, қоя тұр қазір. На, ашылмайды. На, атшы, давай, Джамбо. Екі жақтап атайық, тайқа. Есікке аттавай. На. Оқтап атырым қазір, тоқта. Давай, оқтап, дәлдеп. На. Егеуіма, шашақ бітті ме? На. Е, атқан кезде на деп айтпай қойса бола ма, е? Аузымды алып кетіп отыр. На. Айтуы мүмкін емес екен, е? Так, не ақтышым жоқ па, е? Аязыда ашылмай отыр. Е, не істеп отырсыңдар, е, топастар? Уақытта пульт управление мен ашылады ғой. Қайықта пульт управление, брата, жоқ қой да жерде пульт. Телевизордың пульті ма, е, қандай ол? Қайсы? Е, топастар, ана айнаның ішіне кіріңдер, е. Қандай айна? Мынау ма? Ааа, прикинь, чан, бұдай ақтай екен. Дану Гүлбан. Ох, йо-майо, бәсе. Так, мен қазір мына жерден шықсам, сразу сигнализация ойнайды, сол үшін біреуің осы жерде отыра тұру керексіңдер. Е, Джамбо, сен ішінде отыра тұру керексің, походу. Мен аяздан шығарып тастаймын, давай ішіне кір. Давай, кір. Опаны шығарды ма, кірді ма? Все, аязатта, йо-ма, кеттік онда. Джамбо, сен осы жерде отыра тұр, е? Мен отыра беремін ғой. Давай, сосын сен құтқарамыз, тоже артынан шығып. Кеттік аязатта. Хоу, давай. Так, е, аязатта, е, сен пальтет қоймау керек бізге, ең бастысы, йо-майо. Так, ох, йо-майо. Тоқта. Мына жер апасян. Все, менде идея бар, давай кеттік мен артынан дер. Да-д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 а. Е, стопы, қайқа ұратсыңдар, е? Е, аяз ата бергеле, йо-ма. Е, не болды? Е, саған бір сөйлеуге рұқсат бердің ба, е? Е, скиби туалет, е, қайқа кетіп баратсың оны? Е, братан, е, қумашы, йо-майо, бұны бастық шақырып жатыр. Қандай бастығы? Бастық мен бұл жерде. Е, сенен де жоғары бастықтар бар шығар? Қандай, кім аты? Е, бастықшы біздің, е, қуасың ба? Бастық, скибиди Баев, скибиди Бек. А, скибиди Баев, скибиди Бек.
Бәсе сразу ұстайтпайсың бе, ё-майы? Әмсі ема чүтпоғанда сен өлтіріп қойжыданың ғой, ё-майы? Ез, айызатта бергіш бере, не оқпалды, не оқпалды, ем. Ез, сен маған сыйлық әкемедің ғой? Ез, сендер біреудің сыйлығын ұрлайсындар ғой? Ладна, мен өзімі түртпе сыйлық ұрлаған бара бер, ладна. Сё, братан, давай, қас, құдай қаласа бір, бір 5-10 минутта қарайша, әкеп тастайым. Тіге, айызатта. Ё-майы, ұсталық бола жыдады қой, айызатта. Айтпай, ема, ұсталық бола жыдады қадыңды. Так, артынан ер, чүр-чүр, кеттік. Әй, суға түсіп кеттің ғой, айызатта, давай, шық. Ох, әдейді суаған мұ? Хо-хо-хо-хо. Так, қайқалар атырғай, жолды білесіндер ма айтыр? Мені, брата, кел атыр құт жолға мені қарасай. А, бәсе. Так, қаскінге айту керек, жамбуға. Ұшық бесе немен енді болды сомен. А, скебеде, туалет болып ше. Так, давай. Оп. Еще аттастайым ғой біреу болса. Так, есташ. А, все. Ага. Давай, өт. Ага, все. Так, аз жамбу есіну шерге. Болды сомен, шығамыз, жүреміз. Е, все, жамбу келді. Айызатта, давай, кеттік болды. Все, давайте, кеттік менің үй жағыма, сояқтан тараймыз. Все, братан. Все, кеттік, давай, жамбуға дайынсыңдар ма? Дайынмын, иә. Мынақтан безіп қашу керек біз, ё-майы. Ал, кеттік ал. Ох, давай. Бол тез. Мә, жамбу Айызаттан өзінің кәдімгідей орнына қайтарғанымызға ырза отырмыз. Қараш, өзінің орнын қараны, айуайя, қандай сосычка жер көрдің бә, мә? Тема, ғо, тема, мә? Йо, мінекі біздің Айызатташка, ғо, Айызатташка. Айызатта, Айызатта, не ғо? Айызатта, не, бізге неғып сыйлық бермедің, соны айтшы, Айызатта. Оу-оу-оу, әй, сендер енді осы жылы енді жақсы бала болдыңдар. Тура сендерге аппаратқан кезде бар ғой, мені анас кебеде туалеттермен ерексіп қалдыңдар. Сөйтіп қаршы, олар просто біреудің ойыншықтарын ұрлап отыр екен да, қарашы соларға бардың да, қарашы бар ғой. Сөйтіп да, қарашы бар ғой. Сөйтіп мені ұстап алды түрмеге қамасады, сөйтіп сендер подарка жасап қалдыңдар. Мә, Айызатта, ё-ма, енді берейін жарсың енді подаркаларың бәріне. Болды, сендердің подаркаларың уақыттары өтіп кетті уже, все уже, болмайды уже. Қалай өтіп кетті, ё-ма? Братанды сен құтқаруға келдік қой біз, братан. Қойсай, братан, ондайын ма, братан. Не істеймін де, ё-майы, қатырасыңдар сендер де балалары. Сендер жайғына беттерінен сүйіп қоя ала ма? Жаңа жылдарыңмен деп ше. Атак, сендердің подаркаларың осы сұрау өтіп кетті, болды, басқа біреулер алып қойды оны. Болмайды ғой, болмайды. Мен құтқарып Айызатаны қиындыққа тап болып басымды тәуекелге тігіп жүрсем мүсілімге. Понятно дело с тобой, Айызатта, ё-ма, сен құтқармай қою керек етсін. Менде бір ой бар. Ладно, Айызатта, давай ондай. Жаңа жылыңмен енді онда, ё-майы, жүр кеттік жамбы. Кет, не ол? Бізде саған сыйлық бар. Мә, Айызаттасы. Мә, Айызаттасы. Мә, Айызаттасы. Сендер мен ойнайын депсіңдер ғой. Ладно, жарасады, ойнасаңдар шал мен ойна, атаңмен ойна дейді. Ладно, давайте болды. Все, давай, Айызатта, черт, бізге келесі жыл, давай, бер бізге сыйлық, ё-майы. Жамбы болмайды олай конкретно, ё-м, біз сыйлықсыз ақылып, бегерден-бегер құтқардық па, бір бәле болды ғой. Құрсыне бар ғой. Ладно, чё там, джиги, сендерге видео ұнады ма? Егерде видео сабын лайкты, комментарий досыңыз бар, оны сенмен бірге қалмай, эй, деймін және оған жамбы, келесі видео. Пока. Пяу.